وبركاته. Mare moxa kumbeni go fayini, a daxa go terinkana El Mauritania Télévision ka, jamanen noxo ma jamanen sella, o daxa su ko mantonga, o da xa kuɲi. Masalanŋe Soninkan xanne, koye su ke haqqati ganari, o ga dabarna xadanga moxo be. Allah gana o tuwano, a do fiɲaxa bagandano, a do simmanan xoro. Allah gana o do serebe arsaxme, o da nari taxu yere daxa ke, o na masalanta dabar xadanga. Lenki xanu kunduɲa, o soye xore noxo, Allah gana o do serebe arsaxme, kenno a xiɲa do kapalema, a gana Aliyun Tahara Jagana, yo inspecteur ɲani, o sandigira be ga sikki do name wurginde, a do fonnan xayaxu do fatan bakke, a ya gani o do parlement naxanga. Yo o da ya bismillah yere lenki, o da o do me ma haqqati nganda bosoya waxati kebe. Yo, axi Tahara Jagana, o dan kuɲi, o da mama, o dan tiga. An ga da hammini nda hajuni ŋara, an ga ri ɲimi Mauritania Télévision kan ga ri gango be katanga, an ga ri ɲimoy lenki, kudu an na masalanta dabari mare mundanga. O wan tigana, o wan mamana, o walla ɲagana, Allah nta ɲa, o dan naxanga gemmalle maxu lagare. Yo, Tahiru, o mulla, an do mare munda me kuɲi, kembiro do masalanta be gari. O na jokki da bate. Assalamu alaikum warahmatullah. Himpo hananga o da Mauritanie Télévision xore. Nkanga o da xa mama. Ti xa gango nga lenki xa ga do xiri ke da xay kondo. Nalli qidi hata dabari, wa Mauritanie re mun cudangani. Ga katta xadi soro benu ga Soninkan xanne mukku. Wa kenni heya ga lingo dangani, asu wureni gani, asu wure gani kebe, kenni a jamane lemme su na ɲi an ga law sikki jamanen paju danga, waxati su i ga dan xiri, a na ɲi a moxo gemuta ɲagani, ken kona maremu, o da xa koɲa xa ga dingira su jamane noxon do jamanen palle, Allah ga na xiri ɲango da xa su danga. Amin Allahu ya Rabbi, Allah ga na xiri ɲongo su ko mantu danga, Allah ga na hambaraji xiri, Allah ga na xa dalandi, ewa, golle ke. Yo, mare mutarin kano kundu ɲani, o kapalle ma Aliyun Tahara Jagana, xa da xanne mugu, o sudu mugu dome, o du war dome. Yo, o da o dome ma haqqati nganda bosoya. Yo, Aliyun, o gan tirindini kebe sasa, an ga tu daru. Daru Mauritanie jamane. Yo, daru ɲongo danga kota ya. Yo, xa yeli salle ga fe, kota duro xa fe. Bawoni daru jamane ke yimman ke Mohamed Wul Cheikh Al Ghazouani. Palais congrès xore be go danga rigatini El Mourabitoun. A daga ɲa mankan xoro yimman ka xongono. Ko mankan xoro jama xore. Gelle xaralla be ga jamane ke danga yere ga sikki do administration kara, a do fumbe ga tingani journaliste mun do xadinin kara. I ga da xarallemmo be ni i ga di moxo ngamundi ku sino fili danginto. Funga tingani junu, komo kargi do tampille do soro kabi. Kunga dugutay xaranŋu ŋa, i ga di moxo ngamundi, i ga sedan na xon kinniya jamane ke yimman ke ɲimma ga daga teyeno. Yo kenne fuwa a me ma dama ɲani jamane ke. Keme jama xa su xadi, i na mbogo dome, i ni moxo ngamundi, i na mbogo dome, i ni wara jamane ngol ɲalloxu. Donc a xa xadi yella haraga ɲa an xo a ta fana ɲagani ke. Donc keno danga i murwutiya, keno danga fi xoreya. Yo o ga kebe mulla, an na bangando danga sasa, ke jama xore be i ga di xaranŋu ɲama. I ga daga noqu be gani Qasrul Mu'tamarat Murabitun, o jamane ke yimman ke Muhammadul Cheikh Al Ghazouani ay maga te. O ga muluna ke be tu, jamane ke teye nga ke golle. Bawoni soro moxo ngamundini u bakka, jama ɲimman ke nte teyene. Xirsu ɲantene, i na sedan na xo ɲangida. Xa jamane xirse ɲimma ga daga te. Ay li xanni ngar kat jamane ke remu. Jamane ke yimman ke nteye nga ke gollo xore. An man na koyni. Ne ga jarte, nawari, ke tirindey. Xo a ɲimme ga da ko moxo be, daru kiye ke di. Hara ga na ɲi o ga tini ɲaxa heti. A ɲa ki tagu mancante ke ŋa. Na saxo an ga da ko moxo be, ewa, ke honnan xaye, a yirgande nga kebe bakka kamo karagi tampille, a do honnan xayu kabi. Kuncuna gelli sino hilli, i wa xarangana, gelli sino hilli, i wa serene gollenŋa. Ma Allah ga ɲana daru kiye ke yani, i ga ɲi kebe su xaranga, i moxo gemunde ke su, Allah da, aywa, da a timmandi daru way. Mankanŋe ke xa ma ɲa mankan loxe. Na toxoti jamane ɲimmanke, jamane nge sunda, a yimme anda mankanŋo ku, a yimme ande, ewa, yimmenci. Ewa, keni tagumance ay, Mauritanie remme su dangani. Keni haqila yarayay, Mauritanie remme su dangani. Na tu nanti jamane xirse, jamane ɲimmanke, a di haqilen toxo, jamane lemmundi. Ewa, A koni, be su da a digamu mugu, be su da a sehe mugu daaru. 529, ken me ma de mbakka, ke xaralla xoore be an ga gira konno sasa gani, xarallaxi be ga jamaane ngolɲaŋano. Mo na ti Soninkan xanne, mo na ti furuba ngolɲaŋano, i ga sikki do jamaane ncu gollen dangani, a gi i xaranŋundini, a gi moxo gemundini, ke sere me yirigande ma de mbakka no. Keni tagumanca xoore ɲa yi, kebe ga da golle ke hillan xotondi na hillan sembendi. A ma ɲa na lemunu ku baanenu xiri, na li i xiri ni mama a yi, a da seedanu ɲa bugandi golle ke. Wa hoho gani kirsi xoore, i tiri na li seede golle ke. Walinu, debe, Nouakchott debe ke noxondi, a de jamaanu ne xuncu, a di su gangu, na li golle ke, na li ɲa seedanu ŋa golle ke. Ewa, o su o fahamuyendi, keni gelli tagumanca xoore. A ga digame ŋutu waxatin be, a da lemunu ku nawari ni mama. Ewa, sage na koyi nanti jamaane lemmencu kahumanten jikke ɲani. Ku lemunu ga na bogu, i ga na ri biren be, i ga na golle laga waxati be, i ga na taxi gollun ŋa waxati be, i jikke ŋa di mi ga ra jamaane ke, mi ga ra dema i wurgiyen ŋa. Ken kona o sewoye, o xa do sewoyen kahu, jamaanen xirisen cewoyen ŋa, o do jikken xadi, o do jikken lo Alla di, o do jikken lo xadi, ku lemunu tugunnu be, hunnan xawu benu, a ga do arjexiya, i di tuwaxunu ŋa bogu. No, are jagana, yo, maremu, o jagana nga da digamo be bangandi, o su ko manto ɲandi mugu dome, o di wari dome. Yo, soni gondi ke ɲa ko, i tanna bundangen kini tuwana ɲa, a na katu wallan fonkar nandanga. O di safen kini kama ɲa i lenki, yo, o gu su ko manto gana terin kata haqqile, moga da mun nafa gabe kita. Yo, misi jagana, o gantirini kebe xadi, o jamaane ke yimmanke, Mohamed Wul Cheikh Al Ghazouani. A da discours ŋutu, xasrul mu'tamarati ke. Xa ɲi mugadu ko moxo bari soro ku tiga di mama. A da bangandi discours ke noxo, nanti jamaane ke tonŋo ɲani, gol ɲallaxu gabu way. Gol ɲallaxu ŋo jamaane ke. Xa jamaane ke gol ɲallaxu, naxasi gabe, a do konti gabe gol ɲallaxu ku. Ke gol naxasiye be a ga do ko. Naxasi gabe way. A xa a ɲi soro ɲaɲino. Soro ku xa be gano, i di xa moxo ɲa gamundi. Mandi ken naxasiye, manda sababu? Wallahi, ke tirinde ni, ani raxe ɲa. An ga to hisu ga duna di, wan xirse way, yimmanke way, nagana way. Jamaane ke xirse, Muhammadu Cheikh Al Ghazouani, a di nagani guma ɲa raga na toxote a ma de mo a walla yimme. Xa a do simmandiya. Ku benu ga gollin jamaane ndangani, i ga jamaane momancu gollen ŋa. A do simmandiya, na wutu gellin ke yimme, nga gollen jamaane ke di. Nanti, ewa, i wa korosindini. I wa korosindini. Ewa, ba wada ko i digamen noxondi. Nanti i gol ɲanka ke. Bataxi be ga gilli do jamaane, jamaanen karo kara, jamaane lemu. I garni na li kiɲi i gol ɲa noxu ke. I ki ke yimme tirindini. I ni hajunu njari dangani. Kenne ho gabe, gabe, gabe. Gabe ne axa, gollu ngana tere ti moxo ŋa, a ma xawa ɲana ke moxo ti. An xawa bataxe ma haju gana jamaane lemme kita. Killun gabun ŋa ti. Sado, ken bataxe ma ken paju. A ga gilli jamaane lemme ŋa tana nari duɲi. Jamaane ngol ɲan, jamaane xirse ngol ɲan kan. Yo, a ga da tagumancu benu ko, a ti dalile ŋi maxa. Dalilen po xulle ɲani maxa. Nanti, ewa, kebe gani jamaane lemme ŋa, a mi i sagoncu kita. A mi sagoncu. A ga ni sagon kita, i ke, i ra way du toxi gol ɲallaxe ke, a na ɲi, ewa, hinu wa hinu di. Kunti kiɲeni. Gollu wa gollu di kun tarni kiɲi ke ya. A na ɲi i di jara, gelli noxu be, i ga giri noxu be, soninko nga konno moxo be, ewa, doroke ɲanqini a xurana, a ga yanqini dingira kebe, waxati kebe. Ewa, ke ɲani a da mama, moxo buru, a di xanne ŋara katta jamaane ngol ɲaŋanun cu komante ŋa nanti be o no kahu naxani sitiye ŋa, honan kahi sikke ŋa, jamaane lemme o na tu, jamaane lemme o na tu nanta a yani hongumen ŋa, a yani hongumen ŋa. Ewa, a ga ni hongumen ŋa, a ni xallen tirindiniya, a ga ni xallen tirindi xa, kariye ma daga, a gol, a ɲaŋina danganiya. A nan xawana kita. A nan xawana kita. A ga kita killu kubenu xa, a maxa ɲa kille gille, ma ga ɲa a dangani, ewa, hatankallen ŋa, a ga ɲa dangani xawatiran ŋa, ma ga kiɲe noxu yimme, a ra ntaxa, a ntaxa haramunda, i ga haju ke murunu. Alla do a ga jigi dun kuti, ewa, katta hankaŋa moxo be. A da ku i digamun di a xota kamma, nanti ke heti hiya, i ga duŋena i keta, abada. Keni hiyayi, o nan cirina gaja, o su kohumanto, ewa nan dangi ke. Jamane lemme, a yani ke hajunŋa, a yani hammenŋa. O da ke raga digamun di, a da tagu mancu, mana misalu nga bun kini. A da misalu nga bun kini, golɲa laxa xoronŋa. Na jonŋa ti, ewa golɲa laxa xoru benu ga ni xo ministère nun kanunŋa. Nanti i na joppana no ɲe, bawo kuɲana golle ɲimme, na kuɲani golle ɲimmankonŋa. Axa, a ngara ko moxo be, a ti kontoye gabe wanonŋa, lebu gabe gabe wanonŋa, i kori na jamane lemmen cewondi na sagon kinai. Ewa ga kebe konno kendi a gabe gabe ɲana fatanpancen gabe ɲani. A wure a dammaniya, jamane lemmenŋa a ga nari no kusu ku ministère noxondi an xawa ɲini, a toxonni mani gemura ga maxa. Da ko nanti i da ministère nu hilli katta sikku. I da kumbani nuwa taxasi. Ewa, gemuraxenga, i ga noxu dabarini, i ga gemme jamane lemmunŋa, i ga nari, i gi killi hindini, i gi arayini, katta i ga haju be murunu. A ti da ke ŋari, noxunu hilli ma, ministère nu hilli katta sikku, axa, an xawa, a na ɲi ke logonte ɲaga, ewa, ministère kanu ko suti. Ke a da ke ko, ke suni mani ho, o na ɲille katta jamane lemmenŋa, a yana, a yan jongana, ewa, xadi, a ya lagarini. Kiyani. No arxanto, Alla ganna, aywa, gollu ko Alla ganni timmandi, jamane ɲimmankenŋa, a ga da kili ko xore be tinŋa, Alla ganna like ke, Alla ganna a kiɲande no ndo danŋa, o suga sowono a noxon. Yo, o dumugu hadiga mon xadi, jamane ke manke, a ti o mulla. O ga ɲi yonkudu ŋarene, o gon ɲa loxo ko yaxe kebe, i mulla o na yonkudu ŋare killi tana kita. Ar ku ki digamu ko noxo. Donc, o katti yonkudu ŋare kurumban kitti mendu, a ga sorbano ko an finni dingiro ko. Ma i killu ɲa wutu wacci kengi ga sakka gumaɲan keta, a ga sakka soron kamma korosinde ŋa gere xotondi, misigi do korosinde ɲa batte, ken yonkudu ŋare yo katta, yonkudu ŋare kurumban kitti mendu. Wallahi. A ga to, o xoyi a ga koni Soninkanci hano nga konno, siwa wurunu, a wa demene ti jane. Kubenu ga gollini hanka ke di lenki ga golɲana tore ke di, a men ta kori, honu siginto ɲani, ewa honu xalampunto ɲani, a yime, a jamane ke xirsi, a da ken koy digamun noxondi. A da hari Sonelec wutu. Kubenu ga sikki, a toxonni mani ho, société be ga sikki de, jin xibare ŋa, a do courant xibare ŋa, a do kebe xa ga, sende kebe ga sikki do jin xibare ŋa. Ewa, ho be ga xo ji, a do électricité, kuni hinuwai, kuni hinuwai, i gan xawa ɲini tintonga, jamane lemmen cuwa. A da ko, nanti hari courant ga kupene, courant ga toxo kutini, bire do bire, kiyondo wurondi. A na ɲi, i ma jamanu lemmu ma ɲiga, i ga ɲiga da xibare kita nanta wo kutini, ke suni jikku ay, jikku sire heti. Sire naqasiye. Naqasiye ɲani. Ewa, a ga da kebe ko, gongo ɲani xo ga da ko moxo be a katta su ko mante ɲani. An tirinde ke nanti, yala humma, a ga na ɲi i ga da golɲa moxo kurumba wutu. I ga munda kebe ga de gollu ku benu ga ɲaŋini sasa ma gollu ku ga terene moxo kebe sasa na yilla, aha, na tanda ŋani a na ke moxo adi. Daru kiye ke, ɲaxa ke ɲeme halle, jamane ke xirsi a sage a do ho gani waliɲe, walinu, a di suda meɲi batu tanay. Manda ken batu sababu na golle ke na tuyindi walinu ŋa, nanti a i da dunte ŋa xuɲa wutu, na saxa xa kamma. Ewa, a ti xa ga xa wilayanu ku noxondi, be su ga di, i da service nga be ho gani yere ministre nka, ministre nka su ga yere, a service, ewa, a ɲa Hode Sharqi, a ɲa Asaba, a ɲa Gidi Maxay, a ɲa noqu tana su, wilaya su, service wano ŋa i ga sikki do jamane lemmen paju ŋa. A na ɲi i gilli, i xa gilli ministère nkanu ko a ti. A ti walinu ndanŋa, i da ku service nkanu sura xa yamariyen ŋure. Kudo, xana kato i na ganni, xana kati korosini, moxon kebe, ewa jamane lemme, a haju nganta naqasini, a haju nganta tardena ganta lelen. Ewa, ke ŋuren maniya, i da gongon katu bane suya, be sunan cigi an xarenŋa. Ewa, a di digamu ɲema, nanti i be gallantay, Hatan xana xunga maxa. Nan tallanta sikki. An golle ke moxo be kan, a ga n xawa. An na tu nanti, an ga place kebe, an place heti. An na toxo sere maxa, kebe ga lawa sikki jamaane lemun danŋa ni. Ewa, jamaane n xirsenŋa, o a ga ra kebe ko, kon kumbantay. Ewa, a ga giri do golle ke xa, a dalilu ŋa maxa, bara yimme an da ko nanti seedanaxu ɲani maxa, kebe su i ga konno a seedanaxu ɲani maxa. Ken kuna o jikken ŋa di, a wa golɲan killi kurumbo wutu, a na ɲaana ho jube xani xa anta tardene. Ku do, ku jikkuno a yimme ga di sifa moxo be, a ga di tagumanca moxo be, nanti jikkuno ani, i ga nta xawa. A da me, a da sa i danga ben kini. A tanna, an na wari, jamaane lemme, a na kiɲe Sonelec ke, mana daga ji société be ga sikki do jinŋa. I nta facture xeyina dangani. Facture n kona xasu manime, xasu manime, facture nu nga saxa me kamma, a na kiɲe waraxe le, Allah ntaxa tugana. Allah ntaxa tugana. A na ɲa dangani xota tanay. A da tagumancen kini, ho be ga katta sagallunŋa, impôt nunŋa. An na sagallenŋa, an ga na ɲa gan xawa tugini xaso xaso ay, ma gan xawa tugini sino sine. An ga na ke ŋara ga saxu saxu me kamma, a wa kiɲe raxe, a ɲaana i kaman dangani xota ɲe. A da tagumancen ga ben kini na misale ga ben kini, xo ke moxo, a da état civil ko. Ku be ga sikki, be ga sikki, service be ga sikki o dangani, kayitinu, jamaane lemmen kayitinu. Ewa da ho ko ken xadi, nanti a ma xawa, seren na daga, an ga daga na an extrait mundu, bito sikki, a na dangi katta koyonŋa, ewa jamaane lemmenŋa, a wa taxuna, a wa kesu duku. A hajun na bono, a ga kayit ke murunu katta haju ke be, haju ke hayrini bono, e xa kinde tana sunta maxa gahiti, na li sigi, na lamuru état civil. A la keme nga ben ko nanta nta xawa, a xa a ti anta xawa i na yillana xa, i na haraxuna, anta ɲaana a rante toxo kundu, o ga ke ya no. O ga ke sigiraxe. O ga ke sigiraxe. Yo, kundu ɲani, mari mutarin kano harsa, o do masala nga finne me, o do sere be ga do me, o do kapalle maɲa do me, a ga ni Aliou Tahara Jagana, inspecteur ɲani, o sandigira be ga sikki do name wuro ginde, a do fonnan xa yaxu do fatan bakke, a yagano do parlement xa naxanŋa. Yo, harsa o da o finne do me, masalantanŋa, a ga da fatan fansini kallanŋun to kube dibari, o suwandi moxo do me, o suwandi i terinka do me. Yo, Tahara, harsa o ga n tirindini kebe, jamaane ke yimmanke, a da bangando danga keta, na koya, yella gar ɲa sikka nga ɲi sere be, nan to ɲi xenxeneya. Yel hari be yimme ga di rame xofu du kama, nanti sere maxatu nanti anga xenxene. A ta keta, a da bangando danga nanti a surutu keta nanti o xenxeneya. Bawo jamaane ɲimmanke ɲimman daga gumanŋu ta ga do wullu. A to na ngiriya keta xenxon taxaya. Donc xenxon taxaya keta. Gol ɲallani xenxonte. O xa be ni geni citoyen ni. O xa n xawa sikka kan siga. Jamaane ɲimmanke ngari ke taqu xore. Ar taqe ke wutu wada. O xa n xawa sikka kan siga. Wallahi. Jamaane lemme, a sigiran xore ɲani. Na toxoti, a kembe ga gilli, xo o ga ra ko moxon be, jamaanen xirsentayen jongana, ewa a yella garni xati. A da, a do simmandi, digamen noxondi, nanti kubenu ga golɲana tuba ngollenŋa, mi ga hanka ngollenŋa. I nan tuyi nanti golle kebe ga dabarni, a dabarni citoyen ɲa da mana, a dabarni jamaane lemme ɲa da ŋani. Ewa, a ga na ɲa ga dabarni jamaane lemme, na jamaane lemmen xa na tu, i haqqe ŋani kebe. An ga na tu an paqqe ŋani kebe ani, an na kato an purjan tirindini, maga timme. Nke tuwaxu nga da kiniŋa, jamaane lemmen ga n ciri sikke be sikki kenni. Kenniya na n paqqila yare, na tuwaxu mundu, nan tirindi moxo sirinŋa. Ewa, service ka, mana, ministre ka suga jamaanu kudi. Golɲallaxe suga jamaanu kudi. An pajunga kino, kusa har an pajunga ma kiɲe kebe, an na tu yere, o taqinni mani ho yernani. O hajunga nay xadi, killunni kanŋa, an ga dangini tiya, manga kiɲe, an ga ran paju ke siro. Jama an ga ba, jamaane lemmugu kuna, o wa ɲaŋana ke noxo, o wa ɲaŋana haratina di. O wa haratina di. An ke ŋana giri, an tirindini, an na sere bane tirindi kundu, xo an do i be ga me tu, xa ga yillan kuppen do, an na tirindi, an da xibare be konanda ŋa, an na xusanta, an na xusa sabati ken kamma. An na simmana xoy, an na su fay keɲa. A su xempe keɲa, ewa, a na ɲi, an ga na duru xoto, an ga giri, an ɲi me ga daga murundi. An ga daga lakkun konko, an ga da jati muru, manga da jatu, manga da yaxi kita jatu. Yo, ken kuna, A su ni mani ho, a su ni yaraye ɲa, mana to, xibaari muriye ɲa ni, an na tirindi, an na daga do soron ŋa, an na soron tirindi, ku benu ga golle noxon di, i na kumpan bagandi, i na ŋara killen di. A ga na ɲi xadi, an ga na daga, ma an ga da tu nanti, ewa, an do jamanen golliɲaŋano benu, an ga haju murniya. An ga na daga, ma an ga da tu nanti da killu ɲa kutan kane, da tambanŋu ɲaran kane. Ken bire keta, an ga tu, an doro wangani kebe, daga tirindi. A da ke ko na fatanpanci, na ko walinu ŋa na ko walinu da nanti, hinu wadi xara way kun cariyan kutu, a na ɲi ma kiɲi ke yimme. A ti gajaŋu wa ɲini soro me naxa ŋa. Soro me naxa ŋa jamane ke noxon di. Ke ma siri yimme a ga kiɲene hari Nouakchott yimme, billa tana dangi kati ke président de la République. Ewa, xa watu kebe ga ni tonŋun ŋa. A xa watu kebe xa ga hiti tonŋun ŋa. A ti xa da tonŋun kiti, xa da tonŋun kiti. Ken da koy maniya, an ke jamanen lemme, an ke citoyen, an nan cira fahamunu, kebe ga ni n xallen ŋa, bakka kebe ga hiti n xalle. An ga ma ken tu, ewa, an toxo sanko noxo ɲa di, a ga na dalla, an do, an na simana nanti hanka kebe ga an kane, yimanku benu ga an kane, an na simana nanti i bara, a na ɲi, i ma dunga n paju ɲa siro, a na ɲi an ke ɲimme an ta n paju. An ke nta to an ga kiɲandi moxo be. O na ke a kito ga kono, wa xina. Yo, ke yani, hadamarenme su dambe, an na tu, an ga hamme murno moxo be, an ga nta xeerin tu baka bone, an ke ni bone noxo ɲa abada. Donc, ke ɲa nda o kita. Yo, Cheikh Alioune, harsa o jamane ke yimmanki, a ga di ke taqo xore wutu jamane ke remmun da. Est-ce que a kati gollu ku kati ɲaana kan moxo, i di men da xanne wutu, kumpan bagande ɲaani, walla xa mantanani, jamane ke remmu, ke golle, ke bataxe kundu, a ga laga kiɲen jamane ke remmu su. Bawo no dori, a sigi wullatini ku kamma siri. Gouverneur ni ku, a sigi kamma. Donc, a ga sigi kamma, xo moxo xanu no xotane, xo ɲimi gori ko moxo be. I ni jamane ke yimmanke ŋa, i na ya danŋa, i ga dingiro ku be, a ka ɲa jamane ke maranen su. A sigi kun kamma siri. Donc, men di killun ni ga wutu, walla i ga di wutu. Ku da ga ɲaana kumpan bagande, ke golle. Parce que fo sere na fontu, an ga na tu an ke, an na kata tu, an ga laga tere moxo be. Golle ke, o ga laga famunu, jamane ke remmu, i ga laga famunu moxo be, jamane ke yimmanke ŋa. Wallahi. Ana tirinde kina ko, ana a tere ŋonte ɲaani. Kumpan bagande ke be an ga da ko campagne no ku. A yugo hay ke, me o ga ke da habe kundo ga masalanŋen konno. Na tuwindi citoyen cu harana ko kenan kiɲi no ko cuwa. Jamane le, me ma kempe jamane no ko mbane, bawo Mauritanie remme ŋa no ko tana su a sunatu. Hari Mauritanie remme be xa ga gilli jaman palle, an ga ri ni yere o watu, nan tanga nari, xadi, an ga na ri, administration ke, bire, a ga da jamane lemmen, jamanen xise, a ga da kontoye kebe ku, a ga da, ewa, lebu kebe gaben ko nanti a wa jamane ke golɲa moxondi, jamane ke golɲa ŋano, golɲa moxondi. O watu nanto, soro benu ga gilli halle, ga gilli jaman palle, Mauritanie remu i ga na ri yere, ewa, i xawa ɲaŋana xenne, kuɲogo kamma. Ewa, ken kuna, ken ga, ke be ga ni kumpan bagande ŋa, a golle ɲa haga joppe gilli daru, na wutu, jamanen xese ɲimme, a yimme ga da walinu, jamanen walinu, 15, ni su kahume nan digami i kamma, ken ni tagumanca hana ɲe, a hillandi, a ro ministère nu kusu xannun ŋa, nanti na ngiri, i na soron tuwindi, i na citoyen nun tuwindi, in cage, i na, ewa, gemura. Su noxoy, ministre nka su ga di, i na polaqe woɲi, ewa, jamane lemmun ga rono tay, i ga na ri, hari i ga na ri i ga nta ho, i ga tu i ga nta tu i ga tengana noxu be, a xa na kati arayi. Keni golle a ga ra joppa daru, ewa, a ti, ewa, i ra saxu jamane ɲimmankun, mana jamane ndunten ŋuncu kamma, i nan tokki golle ke, ewa, kempen tay, a da ko a digamun lagaruni nanti, i ra nta xa dungene, i ra nta xa dungene xadi. Jamane lemmun ŋa, i ga ɲaana killi xiye noxondi, ewa, i haqqun ŋa, i ga nta bakka, i ga timen. Ken konanda simma, ho be ga ni katta ke campagne ma kumpan bagande, a golle ɲa haga joppe gelli daru, ewa, a tokkini xa, ma Alla ga na xempendi noxo be. Ma Alla ga na xempendi noxo be. Alla ga na nogo munda sahaba. Amin. Yo, harsa Alioune, o da ŋa finni domi, o jamane ɲimmanke Mouhamed Ould Cheikh Al Ghazouani. Vraiment daru, daru kiyan xana kitana. A do ki kuttu nga de me soxi. Mauritanie du kite tandume do sine bane. Daaru o ga ri kube mugo toro. Mauritanie gelli ay mennansi. Ma ga ɲaana ba fo nan toxo a do retraite naxan kete. Ba o si Mauritanie ke retraite na tandume do sino sikkiya. Fo nan toxo jamaane ke do retraite naxa. Digamu be ga mugi daaru. O mu demi me mukku. Vraiment, o walla ɲaagana gollu ko Alla ga ne timmande, Alla ga na no. Amin, amin. O ga noxo be mulla. Jamaane ke yimman ga ga naqasu be ko, i gol ɲa loxo ko. Kun naqasu. Sandigira suga yere, sandigi ɲaane. Sandigi suga du dunte logonte ŋa maxa. Dunte logonte xa suga du. Fo an ŋure xadi ga tini ken xadanga gesundana logonte. Directeur général. Ku sandigira suga du ku wa noxo. Ke naqasi. Mande ke be ga din ke naqasi mi jaate sababu ku sandigirani. Ku suga xa maxa. Moyen ŋa xa maxa. Naqasi ke be ga di ma guma ya me ɲino. Ma kurusindi ya me ɲino. Ke ɲa ɲa sababu ke naqasi xore ke ɲa. Har kilingo tandume do sine bane. Daaru a ga ni. Jamaane ɲimman ke ngati taxa mulla. O ga moxo be o nan toxo kundu. Ken naqasi, korosindi mbalaxo ɲaani, ma manani. Korosi mbalaxo ŋa di, faratiye ŋa di, o ra waytini yimme, ewa, yimra kitayen xawati. Suwadi. Surtout. Xa, o gan ciri noxu be korosini, a ken be ga ni jamaane ɲimmanke ŋa, Muhammad wul Cheikh Al Ghazwani, gella nan taxu tore ke, o da a wari, maxan kuto way, ewa ke maxan kuto, a tagumancante ga ni moxo sire. A ke ŋa xo an ga da ku sandigiranu benu ko ministère nu ku, a da bane su, ewa an xalle ŋa ni kebe, an taxe ŋa ni kebe, an golle ŋa ni kebe, an paxe ŋa ni kebe, a da su sagandi katta ɲimme. O watu nanti ken ma ɲi, a ma ɲi ke moxo ti. Gannin do gan xase o ku to a xul lamane ke, o ra kebe wari, jamanen gol ɲa moxon ti. A ken gari, an di, an da jaten ko nanti, sandigi ŋa, sandigira ki yimme ŋa. A wure dunte logonte secrétaire général ke ŋa wure. Ewa, ho tana wa ke ŋure, directeur général nu ŋa, directeur central nu ŋa ke ŋure, a wa yanqana, a wa yanqana, ma ga na xenpe noxu be. A gari, a ti be su ni taxen kita, be su na ŋolli. Ewa, xoy soninko ŋa kono moxo be, ewa, sugo ŋa sitin tonte kebe, a katta yigine ken tonte bane. Ken kona be sugo a di, xenpera ɲaana ŋa. Xa, a su kawmante ŋa na golli yani. Pan konni ken na jamaane, o na ti, ga ti keta ke dans le service public, al khidma al umumiyya, a su na timme. A da ko nanti, jamaane ke xirisen da ko nanti, basi heti. Laganani, o ga xoy xotan garini. Xotan ke, a ta an ga ra ka hosu wari, an ga ra soron ga ɲi noxo su xotan, xotan ga ɲi noxo ɲi. A ti ke ga ra kebe jargi. I ga ra kebe jargi ken ya, xotanun pay, seren nta sikki. A ga tini na ku xotanu jara, i ni wurgi bakka soron kamma. A ti kebe ga ni, kebe ga ni, kebe ga ni, i ke jargindin ni a saxu ke ya kamma. A ti, sere jarginde ga liŋi data. Xa, tonŋun pay, xaruna tonŋun ke hay. Ewa, naqasiyun pay, xaruna hogi jarra moxo kebe. Axa, kebe ga ni jamaane ngol ɲaŋaana ŋa, i da saxiro ɲa kina ŋa. Ewa, i sage i dan tuga, an tugi, ke ɲa xanne maxa. Ewa, an ga mbiro kebe ti, amma gode bani baganti. Amen ta kori, an ga ɲini hari mobile ɲogodi, woto ɲogodi. Amma woto ke an xalle heti jamaane ɲi xalisi, jamaane lemmu, xalisi ɲan kahime an ga ra woto ke kita. A woto ke di karbira, ken di men di me ho gabe. Kesu haga wuti nalla, nan kinan ke ɲai, kudo, an na jamaane lemmun ŋa an ni sago ɲaŋi danŋa. An ga to, ken ga ma daba, ken ga ma dagi moxondi, an xawa, i nan korosi, an xawa, kebe ga siri saxan kamma, kebe ga siri saxan kamma xutu, i na ken xutu saxan kamma. A ra ke ko, axa, o yimenu ga na korosindi ti tonŋun ŋa, o watu nanti kesu an xawa ɲaana kunduɲe. Ewo, o da ko nanti jamaane lemmu an gaba, o nto haqentu. O nto haqentu. Ewo, ken ɲan cigi o tirindin ta gaba. O tirindin ta gaba. Ewo, jamaanen xirise, kebe, sere be ga gilli, an ke ŋa noqu ɲogo, dingira lati ɲogo. An ga tu nanti an ke haju lamane, ko jamaane ke xirise ŋa ra, a ti ku idara koy administration ga ɲi ga ngollini i moxo ŋa. A ti ku mana ku xotalle mbu benu i gi kiɲani ke. Ku kunta jahatine yimme. Xa gella ga da ɲi, gollu nga ma dabar ti moxo ɲay. Ewa, a su sage kati ke xay. Axa, i ke xaranta i gille. Ma a ti, ma, i ga na kiɲa, i xa gol ɲaŋana kuna sage, i na sahandi. I na a sagandi kata ministère, a gan xawa, haju ngan xawa siro noxo kebe. Ewa, ke su ni mani ho, o perdene waxati taɲe, o perdene, ewa, gabe, a na ɲi xa, a ma sir ɲana. A ma xawa. A ma xawa ɲana. Kiyan ga ni, xoy nga lagarin digame be konno, kiyan ke tirne noxondi, ken ni ya, xo o ga konno Soninkan xannen di, nanti ciye su ga di, a jongini xote, ewa jamane sandigiranu ku benu ga jamane ke labudda ɲani, bane su na ho dabari, bane su na ho dabari, ewa kuncu ka homanto ŋa na ri, a na gemu, ewa a objectif, wala Soninko na ta aminna, ni na, ewa jamane lemme, na sago nda bara dangani, na sago nda bara dangani, a ni ken ɲa. Yo, kundu yani, mare mu harsa o do masala ŋa finne me, o do kapalle manga do me, a ya gani Alioune Tahra Diagana, yo, inspecteur ɲani, o sandigira be ga sigi do nami, a do fatan bakke, a do fondan xaya xo batte ŋa, yo, a do gani, o do parlement naxan. A ga diga mu be ko, ho su ko humanto ŋa, o di mugu do me, o di tarinka do me. Yo, harsa Alla ga no da hata digamu be a ga di ko. O do masala ŋa finne me, ma haqqati nganda boso. Yo, Tahra. Xaralle mo be ni ga bogu l'École normale d'administration et journalisme, a do i ga tini al-qada. Komo karigi do tampille do lemunu kapi. Ken fo xoore ɲa. Donc, i di bangandi nanti, shu'bani be i gi naxa, shu'bani 19. Ku ɲa soro woni kafuntoni, i yanda taxarruju ɲa do me. I di taxandi sandigira dantanto naxa, sandigira ni karigi me naxa. Est-ce que kun sandigira ni, Allah i fatan fasino de gadi, est-ce que i taxandi sandigira ni ku be na, sandigira ni be naxa? Iyo, keta ŋa tu, fanka ma tore ŋa na ɲi, a ga na ɲi sugandini. A sugandini na saxu, ewa, kontoye nga noqu be. Ay kontoye nga noqu be. Ewa, sandigiranu ku, bayani su, mana ministre su, an ke ɲana tu. Hammi be ga ŋa, a ɲana tu, golɲan xille be ga kontan ŋa. A ɲa xoto sere su ye ken tu. Ke ɲa ntigi, i ga kube lemnu benu wutu, xo i ga di taxandi sandigiranu kube karagi. Ewa, an ga ra golɲan xillu kubenu xa 18. Ke su kawmante a giri do ministre nu ku yimeno ay. I yantini a i kede, i giri ki sine ke, ewa, ke sere jati ŋa da telle retraite ŋa. Ma ke golɲa, ke golli xerexerente, seren taxi maxa yere. I na kencuwa kapame, i na concours ndabari, soro benu Alla gani taxelladi. I ni wutu, i ni taxandi ministère no kudi. Xo an ga ra ko moxo kebe, i semben telle, katta noqu be gani justice. A ho gabe wa telle no ŋa, xa non bani heti, ewa, wa dangana sandigiranu fonction publique. Ho gabe wa telle no ŋa, a do sandigiranu tananu, bani su an pajunga haqe be, journaliste. Ara digamu kono ko, ar ko ŋa, ar ko. Na ko nanti nan kiɲe jamane ke remu. I nan kiɲe, i ni hamminintu. Donc, o ga kebe mulla, kebe ga sigi, a ga wali ni kuwa xerexere. O ni mullo na ke ɲa tu haqiqatan. Surtout ku a ga ngabe, sere su ga du, an na kutaya. Kuta ga su ga du, wali ɲane. Donc, kebe ga sigi a ga mali wali ni ku, a ga sandiki ni ku toxono. Yo, an da digame ke, an da yugo, an da tirinde ke yogo jaabi. Nanti jamanen xirse kebe yimme gani nagana ŋa. Ewa yimme a ŋiri a ga di nagana guma ŋa a ga ra hilla laga. A korosindi jamane ke su di. A terinke, a hayindi, a jagandi, a sege segendi, a ga dukta, a yimme di tere moxon payi keta, a ga ɲana moxo be. To ŋuɲani, an ga na sandigino ku, les ministres, i yan jimmi walinu ŋa. I yan jimmi walinu ŋa, mana walinu ni gure ay, i ni yamariya ŋure ay. Xa, xadi, an ga na ɲi tugo njarana, mangan na tugo ke, mangan na wankiya maga xura. Ewa, an ga pansement be dabarini, an na pansement ke dabari maga siro. Ho ho ganno ŋani microbe a suna, a suna bugay. Ken ga he, an ga na bandage ŋutu. An ga na ro tugu xayen kamma. A di mexe. An ga na tanga ken jarna. Ken ka jamane ke xirse, a ken daga noqu kebe ga dikki. Noqu kebe ga dikki watinte ke, a ken daga no ɲa yi. Jonga no ɲa ca. Butte noqu. Butte noqu a daga no ɲa ca. Eywa, a ra wa yi xadi na sandiginu ko xiri, xa a da xanu, i na wutu, i na citoyen ke, i na koyi, nanti citoyen ya ga ni jamane lemme, nanti a yan xoti i ke maxa. Nanti hajun na ke ɲa, i hajun na ke ɲaxanji sura ɲa. Ke ɲan cigi, a ga daga walinu, man cigi a ga daga walinu, walinu i ku ɲani, i do jamane lemmun ga i ga me sedo, ewa, i ga tokkini me, waxatin da mancu. Sandigiranu kuna minna, i sunta Nouakchott ay ba? Yawa. O ma da xanta tu, xawa tu ke nanti sandigira sunta. Nouakchott. A ga Nouakchott halle jamane ke noxondi. Yo, amen ta kori, hajun ɲogo wa jamane ke noxondi. An ta kiɲene yere, moxo be a gan xawa. Jamane ke xirse ɲanda ke xa ko. An ta kiɲene, moxo be a gan xawa. Ken kuna, an ga na ɲi jamane ɲimmanken ŋa. An ga ra jamane lemmen ŋo xanne mugu. Jamane nta te ɲogoy. A wa daga nan dangani, an na giri kebe ga ra wundi, an na daga wuyana ke wari. A ga wuti kebe, an na ken xatu. Ma ga kiɲe, ma ga kiɲanga noxo kebe a ra wa. A ra wa wutu noxo su ga linŋa dangani. A ke lahinni mani ho, a muri honni mani ho, jamane lemme. A hajun nan ciro, a yaxanjin nan cure, a maxa yille lixini, a maxa yille tampini, wati, o golɲa moxon ŋa, a do o jiku ɲengenton ŋa. Ke yani. Yo, ke yani, Alioune, harsa o da ŋa finde do me, o ga mulu na ke be to sasa. Jamane ke yimmanke, a na mulla jamane lemmun na maxa lixi. O ga na jamane ŋo, i go xasu ŋa noxo, lemunu ŋa noxo, yo, yaxarin xasu ŋa noxo. Xa jamane ke yimmanke a ke xitabu daru, surtout o ku be ni geni jeune ni, shabab, ke discours ro ya da. O xa be ni geni ke jeune ni ŋa no ya, fonnan xaw ŋa no ya. O sigire xen nan xaw gemme, mana o ga an xaw gemme ke xitabu moxo be. O xa ga an xaw nan sigi, bawo jamane ɲimmanke ke, a jikken no ya. O xa an xaw a demanta kankara, surtout ku be ni gani fonnan xaw. Fonnan xayu, xoy, a ga koni moxo be, a ga mugi Allah fare ɲimme moxo be, sallallahu alaihi wasallam, nanti xeeri a moxo masu, a na fonnan xaw ɲati. Ewa, xeerin tanan xa, a ga ni, ewa, bone, kebe ga ma linŋo ken xa xadi, a su na fonnan xaw ɲa kama. An da ko yaxarin xasu ŋa jamane di, yugu xasu ŋa jamane di, honnan xaw, i ya na jamanen tagana. I ya na jamanen tagana. An ga na jamane su wari, i ga da honnan xaw baju, i ga da hammi, i ga da kun ŋa ra halle, i ga di toxo halle. Honnan xawun xaranŋen ŋa. Honnan xawun ŋa i golli, i ga gollen cerana, xoy meccinu. I ga na ke ɲebe, i ga na ke toxo halle. O na tu nanti ken jamane, heti jamane, ewa, a yimra wutiye, a da wurgiye, a da kanandagaye, a jikken xore, a jikken xore heti. Honnan xawu, o jikken ŋa di nanti da jamane ke xirse i da a xitabu ke, a digamun terinka, moxo siri i da terinka ti haqqili sondo ɲaxen xay. O jikken ŋa di, honnan xawu, mi ga sigi sigiranu ŋa xa honnan xawun xadi, i xa mi ga ndeme a de. Mi ga ndeme a. Ken par na xuwani kuna, jamane ke xirsen ŋa ga da wara katta jamane ngolɲa mana jamane dunten xoron ŋa. Nanti ku honnan xawu, xa na tunda ite hayrini. Hari ku benu, a ga di mama na i ga bogu, i ga duguti xaranŋun ŋa sasa, i ga do golli wutiyen ŋa. A da ken ɲa kone da ti a, i jikken po xoren pay xa kamma. Xa ga na ro, na ɲi, xa ga na xa golle ŋutu, o ga faraxiye walla jamane ngolɲa moxondi. O ga tunu nanti hore kurumba ɲan cage wurnu, ewa, o haten noxondi, o ɲimu noxondi. Ewa, an ga na hay, o na tiyere, o na barke saxondi, jamane ke xirsen dangani, moxo siren ŋa, a ga heti o na honko tan, a na linŋo mana cuno. Kamo karagi, a do tampille do kabu. An ga na ken ŋutu Mauritanie jamane, an ga na ken bugu Mauritanie jamane lemundi. Tonŋu ɲani, ewa, yirgande ken yirgandi gabe. Ke a ken ŋa, a da honnan xawun dema. Kinte sasa. Honnan xawe su xa gati. Hari an ga nta ke noxon di. An ga na ke hayi, an ga na ke mugu, an ga tini, a, o ko janka, o ko xa taqe wo maxa. Janka, ewa, droit wo maxa, o ga lawa gilli nan cigi, na yaxe bigandi. Nda simma, hari ke, haro ga ma a masala ŋa i lanko payi ŋa bonni, honna xo ɲimme, i ga ra kebe war daru, image nu bawo lenki, o sere su ntaxa, sere su yimme ntaxa gubondi, xo ga kono moxo be, sere su ntaxa simange dedi. Fi su ga dabari, a su wa na muku dome, a su wa na masala ŋa na dome. Ken kuna honnan xawu, jikke, an na jikke ɲani. Honnan xayi, an na jikke ɲa kinne, an na espoir ɲa kinne, an na ti, a, i ke janka, i ra wayi, ho kita, i ra wayi daroyen kita jamane ke, i ke, hari janka, i ga ma daga i yimmen kara, ewa gejidi, i ga daga du sedi gejidi, i ke janka, hari i ga ma ti wata jaman palle, i ga toxono ɲayi, i ga gollintene, janka i jamane noxondi, jikke ŋi maxa, i ga lawayi, yimra wutinadi, i jamane noxo jikke wadi, i ga lawayi birene, ewa daroyen birene. Kiyani, honnan xawu, nda simma i da hakli kitadi, ewa, i do jamanen xirsen xa, inta me soxena, inshallah. Inshallah, o do jamane di man kenta me soxeni, fo nan xawu nda jikke fo xore kita, bawo na daru kiye ŋa, i fo nan xawu wa dikiyeni. Mauritanie re men su kiye ɲani, xa xere xere kamma, xo a ga gere fatan fan sundu de goro moxo be. Mauritanie fo nan xawu, o ya kiyen daru. Bawo ni ke me jama, sere be ga na ke wori ya xe, fo nan xawu ɲa ga nan. Manga daran kilo nan ta ha jikke wen xa maxa xumbane. Xadi ke jama ken ni jama be ya daru i ga daga kunŋa. Jama tan ni ŋono. Bawo ni jamane ke lenki dingira sugano. Centre formation ni ŋi. Ir kun xaran xo ŋoɲi. Kun xa do ku ganta bana. Idan ke su ko mante ke ni jikke fo xore ya. A ga laga jamane lemmun kidun ta xondini. A ga laga ye haqilu ɲanqandini. Xa ke su sebetini. Gollo ku xo jamane ɲimman ke nga di nagano ku. A ga ri konŋi daŋa moxo be na xotondi maxa. Golle ke nan sebeti, fo ya nan sigi. I na jamane lemu hammintu, i ni toxentu, i ni wuya ɲaxontu, i ni gila jarna moxo be, i na a jar. Yo, harsa Tahara kundu ɲani, sasa, aw xo, o do donŋan ta xalatu. Yo, sasa, an ke ɲimme jate. Digamu be ga maxa, a do an ke ɲimme jate, wosuni be ga maxa. An gi walla katta fo nan xawu, surtout Mauritanie re men su loge ye kamma, mais xere xere ye kamma, fo nan xawu, xere xere yen, xere xere yen kan, ku be ga sefeni ke xanne. O suru nga ma teŋe. Ku be ga teŋeni gelli, i ga di ku mecce xaranŋu be ni, a do ku be ni me ni nga bogo daru. O ku suru nga ma duŋe teŋeni kun harsa. A xa lenki duna a ɲa moxo tana, duna tere kille tana wutu. I ta ŋa na daga noxo, an ga ni su ɲi jaxa jimmi. An xa ga ma jimmi su, turungun na ɲigana. Donc, sasa duna yille a ɲa moxo tana. Donc, duna ga na tere moxo be, xoro xan tere do duna donko batti. Duna su ga na tu woyi wo, xoro xanan tu woyi wo. Xo mati wo, o ku maxa ti manne. An ga na ti manne, ten waxe ɲaana. Donc, digamu be ga maxa, an gi walla katta. Ne ga an ga ra kebe ko na kundu ɲayi, ama baginda. Ke hetin ke haju, ke hetin ke hammi. Ke nga be ŋa o wa muku, o ka ho ke di. Xere xere maxa xadi, Soninkara, o nga ba muku. Duna su ga tenŋa noxu be. A su nta xo ke ta o na ti jamane ɲimman ke nga da kille be sugandi. Xaro xana o yaxu ŋuɲi ke ta. O no toronu ŋa o ni ŋuɲi ke ta. O nan tere, wa duna su tere moxo ŋa. Duna wulliye a nta saxa noxu baane kamma. Ewa, o ga na daga gelli hadamarenmu ŋullen ŋa, o ga na yille do hallay siri siri ŋa. Gelli duna wulli hada. I na ti jamanu nga hinna joppene, solon saranka honu nga joppene gelli Misra xase. A do sasa naxa, waxati su wulli ya na ti, waxati su tagumanca ya na ti, waxati su tuwaxu ya na ti. Lenki kota ke be o ga di sasa. O yaxen ŋa me, o ga katu ɲini duna lolo, o yaxen payi me. O ga katu ɲini noxo su, an ga na lahi, an ga na xanu, an ga xarana, an ga xarana. An ga na nate, an ga golle a serna, Alla wa serna, an batte ke di, an ta gille, an ga terna. Ɲa mugiran batte. Wallahi. Ken di men po gabe. Ken kuna, o heti soroy, o ga giri kammundi na xenu, nan do ti ɲiɲen kamma, o ni soro ɲa xo, soro xo. Ewa, an ga tana, an na soro moxo ɲa di, a ɲa xana hisire ɲa, ewa, fi ŋar ɲaŋe ke, fi bure ke, an na ke ŋara. Kebe ga kahon jenini, kebe ga kahon na hana. Ke be ga gollen kinni, ke be ga, ewa, dullen bakkoyi, a ga daxun bakkoyi, ke be ga o jarna. Soron cu ga da ke ɲa wari kille, ma wari, an ken xa ga ho walla, o xa ga ho walla ga hiti ga ke ɲa. Ken kuna, a ɲimme da digame ke ko na ɲama moxo toxi maxa yimme, a wureniya tan, o xana ŋulli, wulli kumba ke be ga ri duna di, o xana o yaxu ŋuɲi a noxondi, ke be ga ni ho sire, o na sagara, o na sugandi, ke be ga no ŋa ga ma ɲa, o na toxo no ŋa, o na tu jamane, a do jamane ɲimanke, a na jamane lemmun kahumanton cuwo dangani. An ta sere xerexerente maxa, ewa, a taxu yimen peti ken ŋa a da ken ko. Ken kuna, o na ndur xoto gelli tuwaxu muriyen ŋa, o na ndur xoto gelli golli serayen ŋa, golli seraye, o da ko gollen ŋa a sifan nan gaba. An ga na wutu sasa, ho be ga xo électricité, an ga na wutu ho be ga ni mécanique, an ga daga plomberie a sifan nan gaba. An na ɲiniya, honnan xawu wati, xo an ga da o ku be xerexere sasa, sodinko, an ta gaba, i ga tengana ke. Axa, ko a na jamane ŋurkini, ko a na jamane ŋa, i ya na tigitini. Ken kuna o da muro a xinu maxa, o ga karo kara, ewa, sere su Alla ga da wasay ɲaŋanda ŋani, an ga fannu be di, an ga golɲan xille be di, an na ho kahan tuwaxu ŋa, an na ho kahu, ewa, an murunden ŋa, la Alla sa an ga ke be di, an na munna hete, soro benu ga Alla ga di jongan ŋa, kun na munna hete, sumpun do xati, ewa, xabilan do ponco ŋa suna. Suna munna hete. Yo, kundu ɲani Alioune Tahara Diagana, o dan tiga, o dan mama. An ga dugu fatan fansindi kalla ŋunto be, an ga di bangando danga lenki El Mauritania Télévision kandaxa. O do duna dunko suwa ga di fayi do me, o ga di wara do me, jamane noxo ma jamane sella. O wanti gana wa mamana, Alla ga nan baraji xeeri tan ku fatan fasindu. Alla nta ɲa o dan naxa ŋa tale gare. Amin. Alla ga nan baraji, Alla ga nan ŋurgi, Alla nta ɲa xani. Amin Allah. Yo, mari motorin kano, xa kumbene xa, xa ga do télévision kan sugande ta fayinden do tarin kande. Furen kiɲe donga ŋa sikiya. O da xa xempe yere, o da xa tiga ta xa fayinden da xa tarin kande ŋa. O tan xa daga ma tatana, Alla ga na ko da xa su ko manto, Alla nda sartana be arsaxoya. O da na ri ta xeere, o na masalanta de barxa danga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.